Welcome to a new video. I hope you're doing well. Today, we'll listen to a short story in Spanish which will help improve your listening skills. Sedas y secretos. En el corazón de una ciudad bulliciosa, había una boutique que el tiempo parecía haber olvidado. Sus maniquíes lucían vestidos de épocas pasadas, y una aura mística envolvía el lugar. Tres amigas, Lía, Valeria y Mariana, decidieron entrar por pura curiosidad. Al tocar los vestidos, cada una sintió un torbellino de emociones. Lía recordó un amor del pasado, Valeria sintió la pasión prohibida de una relación que nunca vivió, y Mariana, el temblor del primer amor. La anciana dueña, con ojos que habían visto incontables historias, confesó el secreto: cada prenda estaba encantada con la historia de amor de su anterior dueño. Inspiradas, las tres amigas decidieron seguir esas emociones. Lía buscó a su antiguo amor y, aunque la pasión inicial resurgió, recordaron por qué terminaron en primer lugar. Valeria, por otro lado, se encontró involucrada en una relación secreta con un hombre casado, finalmente encontrando el coraje para alejarse. Y Mariana, cautelosa al principio, dejó que el encanto de la prenda la guiara hacia una relación auténtica. Pero al seguir sus corazones, las amigas descubrieron que las prendas no solo guardaban amor, sino también dolor y pérdida. Algunas historias eran desgarradoras, otras llenas de esperanza. Entre revelaciones y secretos, comprendieron que cada prenda solo mostraba una parte de la historia. Historias de amor se entrelazaron con las suyas, revelando lecciones olvidadas y verdades ocultas. El tiempo pasó y las tres, habiendo experimentado la magia y el misterio de la boutique, se reunieron allí nuevamente. Frente a las mismas prendas que habían cambiado sus vidas, se dieron cuenta de que el verdadero encanto no estaba en revivir amores pasados, sino en descubrir el amor propio. Moral. El verdadero encanto no radica en prendas mágicas o amores perdidos, sino en el amor que uno se da a sí mismo, esperando ser descubierto y apreciado. Antes de amar a otro, debemos aprender a amarnos a nosotros mismos. Now, let's go over the vocabulary. Bustling, Bulliciosa. boutique, Boutique. time, Tiempo. mannequins, Maniquíes. dresses, Vestidos. mystical, Mística. aura, Aura. curiosity, Curiosidad. emotions, Emociones. remembered, Recordó. past, Pasado. passion, Pasión. relationship, Relación. elderly, Anciana. owner, Dueña. secret, Secreto. garment, Prenda. enchanted, Encantada. inspired, Inspiradas. initial, Inicial. entangled, Involucrada. courage, Coraje. charm, Encantó. hearts, Corazones. pain, Dolor. loss, Pérdida. revelations, Revelaciones. truths, Verdades. magic, Magia. enchantment. Encantó. That's all for today's video. I would really appreciate your suggestions so that future lessons can be more helpful for you.
Replay the lesson to reinforce your listening skills and so you can notice the difference with what you've learned. It would mean a lot if you could give this video a thumbs up and subscribe to the channel. See you next time.